Cuando escribo los textos de los vídeos que hago, me gusta escuchar algo agradable, pero la música me distrae demasiado y me pongo el sonido del mar y me encanta, me ayuda a concentrarme, me relaja. Si lo quieres utilizar gratis, entra en el enlace bienestar que tienes en mi bio y puedes probar el sonido del mar, del río, la montaña. Y si tienes el premium, muchos más, por supuesto, como la lluvia o una fogata de hogar. Te ayudarán a relajarte, a trabajar más concentrada, a leer, incluso a dormir. Haz clic en el enlace bienestar y échale un vistazo. Es gratis y bueno para tu salud mental.